Another important Supreme Court judgment we are going to discuss today. This judgment relates to the surname of a child after the death of a father. एक बहुत important judgment आया है Supreme Court का. Let us discuss the same in this video. The judgment is called Ekela Latila versus Sri Konda Hanumanta Rao. Hi guys, I'm Ayushi, your mentor for law entrance exams and welcome to Law Digest. So basically इस judgment के facts क्या हैं, यहाँ पर क्या decide हुआ है, क्या case है basically. In short, what the facts are that the appellant in this particular case, the appellant is Ekela Lalita. So here the appellant's husband passed away. So जब husband की death हुई थी, she bore a child with him who was 2.5 months. And at that time, later she remarried another person and she had a child. This child from first marriage was taken into adoption by the second father, the new father. But the grandparents of the child, they filed a petition under the Guardian and Wards Act after the death of the first husband that they want the custody of the child as they should be appointed as the guardians of the child and they should be given visitation rights. Now the trial court held that it would not be appropriate कि हम mother को child से separate कर दे. The mother is responsible, is the guardian of the child, but visitation rights were granted to the grandparents. Later they moved on to the High Court with the appeal, and sadly the Andhra Pradesh High Court held that although it held that the mother is the natural guardian of the child, but it also said that the surname of the child be restored. Now what the mother had done was the surname was that of the new father, the second father that the child was carrying on, and now after so many years the आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट डायरेक्टेड द appellant कि आप इसका सरनेम चेंज कीजिए, जो ओरिजिनल फादर का सरनेम है वो इनको लगाना है. आप रिकॉर्ड्स में चाइल्ड के जो भी रिकॉर्ड्स हैं, यू नीड टू परमिट द नेम ऑफ द नेचुरल फादर टू बी कंटिन्यूड, एंड जहाँ पे भी पॉसिबल है वहाँ पे नेम ऑफ द प्रेजेंट हस्बैंड शैल बी सब्सटीट्यूटेड एज दैट ऑफ द स्टेप फादर. So yes, such a direction was issued by the Andhra Pradesh High Court, even though the grandparents had not sought for such a relief. They had sought for guardianship and visitation rights. Surname की बात कहीं पे नहीं की गई थी. So the appellant moved to the Supreme Court, wherein the issues that were raised were that whether the mother, who is the only or legal guardian of the child after the death of the child, after the death of the father, can decide the surname of the child. क्या mother father की death के बाद surname decide कर सकती है child का, एंड क्या वो सेकेंड हस्बैंड का सरनेम दे सकती है, एंड ऑल्सो द फैक्ट दैट शी कैन गिव द चाइल्ड इन अडॉप्शन टू द सेकेंड फादर, द सेकेंड हस्बैंड. फर्दर क्या हाई कोर्ट के पास ये पावर है कि वो सरनेम चेंज करने का रिलीफ दें दूसरी पार्टी को, जब वो रिलीफ सीख ही नहीं किया गया, दैट रिलीफ वॉज नेवर सॉट. So this without getting into more technicalities of this, I'll just tell you the basic that what happens is when you raise a prayer. So आपने लोअर कोर्ट के सामने जो प्रेयर रेज करी है वही प्रेयर आपकी रहती है. अगर कुछ ऐसा रिलीफ उस प्रेयर में नहीं मांगा गया है तो हाई कोर्ट उस रिलीफ को नहीं दे सकता है. Now speaking of the issue of surname, what did the Supreme Court say? The Supreme Court said that there is nothing unusual that कोई mother upon remarriage has given the surname to the child of that of the second husband, or even given the child to the husband in adoption. Mother जो है वो natural guardian है child की, and she has the right to decide the surname of the child, and she has the right to give the child in adoption after the death of the father. And द कोर्ट ऑल्सो सेट कि ये जो डायरेक्शन है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट की, दैट जो प्रेजेंट हस्बैंड है उसका नाम एज स्टेप फादर लाया जाए इन डॉक्यूमेंट्स, दिस इज़ वेरी क्रूअल एंड माइंडलेस. द कोर्ट सेट दैट इसमें हाई कोर्ट ने बिल्कुल भी एम्पैथी नहीं यूज़ करी है, इस बात को टोटली इग्नोर किया है कि इस चीज़ का मेंटल हेल्थ पे क्या इम्पैक्ट होगा, उस चाइल्ड की एस्टीम पे क्या इम्पैक्ट होगा अगर सरनेम चेंज किया जा रहा है. सो केसेस लाइक दीज, कुछ ऐसे केसेस होते हैं, फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस, एज वी ऑलवेज से कि कोर्ट लुक्स इनटू द फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस ऑफ द केस. नाउ लुकिंग एट दोस फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस, द कोर्ट शुड बिहेव रादर देन गेटिंग इनटू और
bringing such technicalities in between. एंड कोर्ट ने फर्दर हिंदू अडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट को रेफ़र किया वापस से. सेक्शन 9(3) जो है इस एक्ट का, वो ये कहता है क्लियरली कि मदर जो है आफ्टर द डेथ ऑफ द फादर इज़ द नेचुरल गार्जियन ऑफ द चाइल्ड. एंड इस बात को गीता हरिहरन एंड अदर्स वर्सेस रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में भी बोला गया था. मदर को इक्वल राइट दिया गया है एज अ फादर. दिस केस इज़ द लैंडमार्क जजमेंट इन द केसेस ऑफ अडॉप्शन अंडर द हिंदू Adoption and Maintenance Act. CLAD PG people, you need to remember this case. Now further कोर्ट ने ये बोला कि जब चाइल्ड जो है वो अडॉप्ट कर लिया जाता है एंड ही बिकम्स द मेंबर ऑफ द अडॉप्टिव फैमिली, सो इट इज़ लॉजिकल ना दैट ही विल टेक द सरनेम ऑफ द फैमिली दैट ही हैज़ कम इनटू. जो अडॉप्टिव फैमिली है उसी से उसकी आइडेंटिटी डिराइव होती है. एंड any difference in the name of this family would act as a constant reminder to the child that he has been adopted and not a part of this family. And it would expose the child to unnecessary questions because sadly हमारी society ऐसी है कि the child will be really affected and उसका जो natural relationship है between him and his parents, जो adoptive parents है, that will be affected. So all these things were said by the Supreme Court very rightly, and the court has asked that the the surname of the second father be kept intact, and such a direction by the High Court has been removed. With this we come to the end of this video. This is basically the short case that we had to discuss here. I've discussed all the important parts of it. अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, अभी कोई डाउट है, you can drop down the same in the comment box below if you don't understand. Also you can share your views also that should the name of the original father should be carried on or the second father. What are your views on this issue? You can share about the same freely. And just in case you want to keep following such videos, you want to stay legally updated, keep following us here, subscribe to our channel, and also follow us on Instagram where we keep posting regular legal updates.